Amuk mate lemaq ndeq mele andang daye otak, harus nandang lauq. Nah, ape alasan makake side ndeq mele andang daye ulu niki? Tipuq malaekat, tuni. Mun dateng to daye otak keton tokol, lune. Aku kan to lauq andang, tokon malaekat leq ujung daye. Mun beketuan-beketuan ndaraq jawaban, tepantok isiq malaekat, bukaq-bukaq mun naek, kune. Dimen wah patongan lauq, aku pantok malaekat malik, kune. Subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi. Perlu memang dengan haq maraq niki bejoraq laguq tekancean bejoraq. Nendeq saq keliwatin laloq, lewat laloq entan bejoraq. Sampe-sampe nie mele pantok malaekat. Ie taoq teniki dan pelungguhen kadang-kadang lupaq tebace doe pun ndeq tuah nunas tipaq Allah Taala adit saq teirupan leq jelo niki pun masih teican irup. Lantaran penoq dengan saq nunas ojok Allah Taala niki, "Ya Allah, pirupan ke lemaq aru eaq gawe karyain ruen pegawean haq niki. Wah kentaq kedong laloq bejanji, ya Allah, mutunas adeq saq irup sampe lemaq aru." Ie arepan nie saq jari panjang, ite saq jari panjang. Laguq Allah Taala lamun ndeq kayun jaq, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unin subuh. Menteroroq isiq sebiniqan, ternyate taun meler-meler doang. Matin, Bapaq. Ie empoq saq tiang pelungguh mangkin bersyukur, alhamdulillah, masih teican irup. Saq keduen, niki syukur tiang pelungguh musolah entan tenapas. Seminggu yang lalu tiang jengok dengan niki leq rumah sakit Mandalika, dah. Mule rumah sakit Mandalika niki dengan gobok. Nike taoq saq tebantu napas isiq oksigen. Mulantaran pertame, memang gejale pertame niki mu sesak base, sesak napas. Mu tejauq nojok rumah sakit puskesmas niki leq Ganti, ndeq tekawaq terujuk langsung tipaq rumah sakit niki leq Mandalika. Eleq nike ie taoq tepasangan oksigen niki, dah. Ie siq beremboq. Waktu saq jengok niki mekurus dengan niki. Mbe entan beremboq niki lelah anton mboq, kene. Mu ternyate ie taoq sambut mele ketaon ruen mahen, mahen base ngai paeq. Mahen saq aran sehat niki kereng-kereng jengok dengan jok rumah sakit. Metuah kerengan jengok dengan jok rumah sakit, ie tot ketaon, baruq encelepus langan lisan teniki kene alhamdulillah. Ya Allah, masih ite jaq mu lolos-lolos doang, tan sugu nembok, kete. Mun ndeq tuah tesuruq mayah siq Allah Taala endah nggih. Andin tesuruq mayah siq Allah Taala, mu pire ie ruen harte bende siq tiang bayah. Mun ndeq entaoq Allah Taala nah niki maap ampure agung tiang. Timaq saq maraq niki gratis entan tebeng siq Allah Taala, ndeq tuah bae saq teendeng bayah. Sengaq Allah Taala ndeq butuh bayah langan tiang pelungguh. Ndeq butuh Allah Taala tendak saq aran embok. Ndeq butuh Allah Taala tendak angin. Angin niki mbe langan dateng, niki doang masih masya Allah. Sepoe-sepoe langan muri niki. Saq papuq ni nengah. Sepoe-sepoe base ipaeq niki. Dah? Nah, puitah, wah, no, Allah sehat, puitah. Pokok masih tao keleleq, puitah, alhamdulillah. Nah, ha? Ane ndie puitah? Mbe ye puitah meno? Subhanallah. Oh, nggih. Sepoi-sepoi entan tame angin niki muke enges, ya Allah. Wiq bian mu cobaq ke niki dang, mateq dile mun ndeq naraq kipas angin niki kamar mu kelunsen tirap. Ndeq apalagi tedeket-deket siq senine ndeq gemes. Siq useng dan niki bapaq, maaf. Ye ruen saq kenen tiang, ye ruen saq aran angin niki doang masih nikmat neneq. Angin niki doang masih nikmat neneq. Mu ye nikmatin tang pelungguh makin niki sebagai panjak mun ndeq tendeng napi-napi. Enggaq tendeng te niki gaweq mbe saq mu perintah, mun ndeq gaweq mbe saq mu kelarang. Maraq saq baruq Allah Taala ndeq nuah bae tagih ruen penunasan, ruen bayah niki, ndeq nuah tendak saq aran tendak angin. Laguq penoq leq kalangan tang pelungguh saq jari manusie niki tendak angin, Bapaq. Penoq nape ndeq? Mbe taoq dengan tendak angin? Tu bengkel tao niki. Nggih. Lamun bis angin leq ban motor atau mobil niki, ye mpun boyaq angin nie tu penendak angin, bengkel tipaq. Laguq mun angin leq diriq tang pelungguh napas niki wah ndeq naraq jaq, mun mbe laiq boyaqan saq aran tendak angin niki. Jiun tuah nggih. Ndeq naraq malik leq teboyaq niki. Mun enggaq entan temangkin bales tipaq Allah Taala niki bersyukur dengan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Adeq saq berselawat bae silaq berselawat juluq. Adeq saq lebih barokah majelis tang pelungguh niki. Mun ndeq belo laloq entan ke matur endah niki. Lantaran niki alhamdulillah kakanda Tuan Guru Tanzil sampun rauh leq arepan tang pelungguh, mu kejauq oleq dateng langan Dompu. Gumanen boyaq jamaah niki leq ulil albab. Niki. Mu kangen laloq leq jamaah ulil albab, mu Dompu langan nyebrang niki. Alhamdulillah. Mu pelungguh sami ndeq kangen tipaq beliau? Gerah no. Subhanallah. No, penoq dengan kangen beliau nggih. Alhamdulillah. Daweg tentu selawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan selawat sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah. Tiang pelungguh mangkin niki leq bulan Muharram, nggih. Awal-awal bulan Muharram, mu masih tiang pelungguh niki masih nikmatin ruen taun niki. Sejelo sendeqman tame bulan Muharram niki, sanak ngisi semeton pelungguh sami niki leq lauq. Ye taoq saq tegadingan nyawe siq Allah Taala. Lantaran memang penyakit lama, laguq ndeq nuah bae idap. Mu ye jari tukang emiq niki, tukang periap siq datoq niki leq Gente. Pengabdian beliau mun terawat niki leq rumah sakit provinsi. Jelang berapa waktu, ye empoq saq tebait usien malem Senen niki dah. Jelo Senen langsung tetukaq, malem Senen niki ye tentame bulan Muharram. Ternyate maraq niki ruen Allah Taala pekayunan. Aneh maraq saq baruq niki, tulake doang silaq. Mun enggaq-enggaq laeq tepatokan diriq tang pelungguh niki serah wah jok Allah Taala nggih. Mbe jantan adon siq Allah Taala piran jaq mele bait usiet niki jaq serahan wah silaq. Ndeq nape dengan mate niki lantaran sakit, ndeq. Ndeq mate lantaran belamperan, ndeq. En mate lantaran toaq, ndeq. Laguq memang ie enggaq jatah, ie empoq mate. Ndeq lantaran sakit, ndeq lantaran toaq. Lamun usie niki tepatokan eleq toaq, maap niki. Dewek masih ngoneq irup berarti. Sengaq masih penoq dengan saq lebih toaq niki. Maap, bapak-bapak ke niki. Lamun usia lebih toaq jari patokan mati. Lamun sakit ia jari patokan dengan mati niki, ia penoq dengan mati, dengan sakit niki rumah sakit. Laguq kembe dengan saq tokol-tokol eleq balen ia mati bejulu. Tetu niku. Niki ruen Allah Taala, aneh mesrah-serah wasilah. Mbe saq pekayunan ia wah aneh. Ndeq bau tinjot laloq endah masalah niki, jaq. Ye saq aran sirrun min asrarillah, saq aran mate niki. Rahasia daripada rahasia Allah. Ndeq taon piran tiaq mate, ndeq tao bacaq niki. Sehat-sehat, njaq tetu sehat, laguq selong-selong tekene mate. Lantaran to langit wah ntaq tesebut, "Yusammuna mayyitan fis sama wa huwa hayyun ala wajhil ardi arba'ina yauma." Timaq saq sehat ruen, laguq lamun leq langit wah ntaq tebiuran saq kene Allah Taala biuran kene nie wah ntaq jari mayit, laguq masih berirup-irup ruen leq bumi niki 40 jelo sendeqman mate. Laguq leq langit jaq niki wah ntaq tesebut kene mayit. No. Ye empoq tiang pelungguh mangkin dawek, adi saq jariane bae berembe rueng irup jelo-jelo niki jaq, adi saq araq entan tesisihane waktu. Mbe kene sisihan waktu teniki, maap ampure agung jaq. Pengendike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yambagi lil akili, wa yambagi lil akili ayyaj'ala fi nahari arba'u sa'atin." Bagi dengan-dengan saq berakal. Nah, niki bagi dengan-dengan saq berakal, garis bawah niki. Ampure juluq cobaq beketuan niki. Tiang pelungguh termasuk dengan berakal atau ndeq? Masih berakal niki? Lamun ndeq berakal, jaq tu selak alas tahu. Lamun ndeq berakal, berarti lamun masih kene diriq dengan berakal jaq niki bakat tolih hadis niki. Hendaklah bagi orang-orang yang berakal, jelas tesebutan niki berakal. Laguq tiang pelungguh biase sebutan saq berakal kance ndeq berakal, saq berakal dengan saq waras, saq ndeq berakal dengan jogang separan. Laguq dalam agama niki, pandangan agama, orang yang berakal adalah orang yang memang hidupnya, waktunya dia gunakan, habiskan untuk peribadahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lamun dengan ndeq berakal jaq niki, teican sehat, teican sugih, teumuman siq Ustaz Fajri lemaq jelo Kemis, eaq tearaqan santunan anak yatim, sugih, sugih. Laguq mun tahanne doang, mun ketet doang kepeng, ngene. Mbe araq kepeng ndeq naraq, mbe ruen nu ndaraq uni laguq tu kelelek nong kuluq. Teumuman oleh 2 minggu yang lalu. Lemaq et araqan santunan anak yatim meniki, ibu siap apa ndeq? Siap uni. Kalau memang tiang pelungguh masuk leq bagian orang yang berakal niki, maraq saq baruq et serahan ojok Allah Taala, nu ruen teican siq Allah Taala jaq tembalian malik ojok jalan Allah Taala. Mut ndeq kembalian ojok jalan Allah Taala niki termasuk dengan jogang niki. Basen ulama, al-aqilu, orang yang berakal adalah yakfi bil isyarah, cukup dengan isyarat orang berakal itu paham. Lamun tekeleng-keleng doang, lamun kene diriq dengan berakal, tekeleng-keleng doang, wah ntaq sadar diriq bahwasanya ternyata araq salaq kebadiq keniki. Tekejit-kejit, laguq ndeq tekejit, paran ndeq temeleq. Tekejit-kejit, laguq araq salaq. Tekejit-kejit doang niki, laguq ndeq paham, laguq bagi orang berakal jaq paham diriq, araq salaq badiq, periksa angke terus niki. Niki bale araq nientan. Keleng ke doang bin temue kecetokol. Siq aran dengan toaq. Mbe si gopoh rue mekake dateng niki mun ngekes entan. Mun tokol kance nite kance temue. Mun kileng ke doang, mun gebukan empong niki. Lamun ndeq paham. Ya Allah Rabbi, mbe kendang baraq enan ni. Gebukan kempong mekake kileng ke doang, ndeq paham-paham. Kembe jang ilang-ilang uni. Siring. Deh, mun ndeq tahan, dah mun temue ndeq semal si temue. Muk sengaje jok deken terus ni londo ngenu londo wah bawaan kene. Mun ternyate londo mun kekes setueq mun setueq jaq tutup engke. Ya Allah ya Rabbi. Nu ruen dengan sendeq berakal jaq. Merasa baru orang berakal yakfi bil isyarah, cukup dengan isyarat paham. Laguq bagi dengan sendeq berakal jaq, wala yakfi bi alfi ibarat. Dengan sendeq berakal, sekalipun 1000 ibarat, 1000 hadis, 1000 dalil Al-Quran tesebutan niki ndeq mele ketaon. Timaq kowok beweh tuan guru nyampean, he, uni ndeq mele ketaon. Orang yang ndak berakal. Dimen tebaraq, ape unin bejawab, "Kamu peneq uiq telasing uni." Ya Allah, ya Rabb. Tetu ne. No. Tetu ne. Dimen tebaraq, peneq uiq te uni. Padahal nu solah entan tebaraq. Dimen toaq, toaq-toaq doang. Men tebaraq siq kanak kodeq, peneq. No, peneq uiq, peneq aku lah sinte ya mujari uni. Subhanallah. Ya Rabbi ya Karim. Laguq araq malik niki jamaah, ampure aku. Et kene ndeq berakal, jaq berakal memang. Laguq to ling pikiran niki wah akhirat ling pikiran. Meni unin beketuan jamaah niki. Aran jan lantaran ye sakit niki. Berembe aku ni tuan uni. Ye rueng keadaan kenane ni sakit uni mu pikiran nonton akhirat jaq. Bakat kisi uni usah kene diriq ndeq berakal seneng. Oh parap ko. Aneh pikiran wah akhirat aneh. Laguq ye rueng keadaan keniki, berembe kire-kire aku setoaq seneq lemaq leq akhirat, eaq odaq ape ndeq, eaq odaq. Parap laloq entan setoaq. Lantaran nu sakit jengkun, mu cerite siratal mustaqim. Sakene siratal mustaqim senen titian en liwati siq dengan lemaq to akhirat. Wajib teliwati niki. Lebih tipis ketimbang bulu, lebih tajam ketimbang pedang. Mu ye parap laloq, dimen kepesar leq siratal mustaqim, 70 taun ye ampun kene pluk, muni. Ye takut laloq niki, mu berembe aku gamaq. Sakit jengkuk uni. Muk tures doang niki mundur ke juluq uni. Ye ampun tao lurus. Oh, odaq. Odaq amaq kake. Eaq amaq odaq malik ketu. Eaq kodaq, au. Laguq ye rum pegawean kon ni tuan. Berembe rum pegawean, ndeq percaye diriq entan ke tao lolos leq siratal mustaqim seneng uni. Sembahyang ke doang masih tao ke bolong-bolong. Dimen subuh doang langsung ke jamak kance duha uni. Mun ndeq pede diriq entan ye tao liwatin siratal mustaqim. Kire-kire unin, araq nape ndeq jalan selain siratal mustaqim? La ilaha illallah. Subhanallah. Ni jaq Allah Taala mun nego. Kire-kire araq nape ndeq jalan selain jalan siratal mustaqim? Oh, makake uni. Ndeq naraq jalan selain siratal mustaqim jaq. Wajib manusie liwatin siratal mustaqim. Nah, iye, parap laloq kangkaku, mun nyelepu suare batur leq sebelah. Araq no dengan tuan uni, beweh. Araq no dengan tuan uni jalan selain siratal mustaqim uni, segerah ndewah rengah pengajian pelinggih muni. Ite mun pengaji terus. Nah, mbe langan menu unin makake senen percaye doang endah nie. Padahal lemunge terpelepus, lamun ndeq liwati siratal mustaqim, tuan, unin pengaji ite. Ite mun pengaji karing. Lamun ndeq mele liwatin siratal mustaqim, tuan, araq jalan lain. Mbe jalan uni penasaran. Tu siratal ladzina an'amta alaihim. Subhanallah. Eh, gamaq. Mule ndeq ni ye. Mumparan simpang, simpang Bodak. Ya Allah, ndeq araq jalan lain selain siratal mustaqim, tu siratal ladzina an'am. Ya Allah. Eh, gamaq. Aku muk mati lemaq dua ndeq mele otak kandang daye uning malik. Mbe mandang meno tu lauq. Lauq ngandang ni. Angkaq ye muk kene berakal, berembeh kejage, maka ke seneq. Akhirat mempikiran. Amuk mati lemaq ndeq mele andang daye otak, harus andang lauq. Nah, ape alasan maka ke side ndeq mele andang daye ulu niki? Ek tipuq malaikat, tu ni. Ek tipuq malaikat. Malaikat mun dateng to daye otak keton tokol, lu ni. Aku kan to lauq andang tokon malaikat leq ujung daye. Mun beketuan-beketuan ndaraq jawaban, tepantok isiq malaikat, bukaq-bukaq mun naek, kunin. Dimen wah pantok naek, aku terus langan lauq, aku pantok malaikat malik, kunin. Subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi. Perlu memang dengan haq maraq niki bejoraq laguq tekancean bejoraq. Nendeq saq keliwatin laloq, lewat laloq entan bejoraq. Sampe-sampe nie mele pantok malaikat. Subhanallah. Ekene ndeq berakal masih laguq akhirat pikiran. Akhirat meraos masih laguq ye entan iraq tu. Aneh. Asing malaikat sene banding empuk dengan saq wah mati doang. Unin coba ite saq wah irup caq lawan, ya, unin. Ya Allah, Rabb. Jari Bapak Ibu sekalian, niki wah silaq. Berarti lamun wah jari dengan saq berakal maraq niki jaq, adeq saq jarian empat waktu, laguq ndeq sebut sampe empat. Mane-mane sekeq doang sebut niki, sa'atun yunaji fiha rabbahu, adeq saq jarian khusus waktu tiang pelungguh langan subuh sampe subuh malik, sisihan khusus munajat tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusus niki. 15 menit ataupun 20 menit, lamun 30 menit jaq ngoneq laloq jage. 15 menit sampe 20 menit tuq wah silaq. Mengkhususkan adeq saq berkomunikasi wah kance Allah. Mbe jaq ruang kehidupan te niki adukan kepada Allah. Ya Allah, rayu Allah Ta'ala niki. Ndeq nape manusie doang tao tesuruq ngerayu, harus lebih pande ngerayu tipaq Allah Ta'ala ketimbang makhluk. Sengaq Allah Ta'ala pun demen terayu. Tesanjung-sanjung Allah Ta'ala. Berembe entan tiang pelungguh dateng ojok kance makhluk lamun araq butuh pasti ngerayu. Lamun tiang nyinggaq misal apapun singgaq niki pasti tengesot-ngesot entan fokus saru tebeng. Dimen dateng, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Eh, nak kakeng ketumben dateng, iye no niki angkaq anak keunin. Anak kunin lamun ngaraq meleq nejaq. Silaq tame, silaq tame, nggih. Tokon leq kursi, ndeq ketokon leq kursi, gamaq. Te bawaq tok nyelepe, aneh unin. Tokol leq bawaq pokok saq aru tebeng. Iye entan tojok Allah Ta'ala, adeq saq beiroq aseqan, gamaq. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Oh, Tuhan kaji gamaq, ya Allah. Ndeq naraq tujuan ko lain, ya Allah, pelungguh kaji gamaq. Penyusah peseneng keseneng pelungguh doang eleq. Awak, rage, jiwe keseneng serahane doang. Maksud ke Allah Ta'ala pelungguh. Wa ridhaka matlubi, oh, ndaraq muk endeng tunasan lain, ya Allah, adeq saq beng ko gamaq ridho meniki. Sepacu-pacu entan paran diriq laguq lamun ndeq naraq ridho Allah Ta'ala, pecek tame ojok surge. Sejahat-jahat rue manusie pegawean mangkin leq bawon dunie, laguq mun wah ridho Allah Ta'ala jaq, insya Allah langsung kejeblesan ojok surge. Laguq iye ni jemaah tiang kari sekeq doang niki muk sebutan tiang. Ek tame surge aku tuan mele, ek tame surge laguq tebimbitan kuah silaq uni. Ek tejelek mele kuni, ek tesawut mele kuni. Pokok saq tame ojok surge. Mun nuntuk malik saq baruq ngajahan niki. Oh, ni. Aku jaq ndeq mele sawu tu ni, mending gime ngentang. Aku jaq ndeq mele sawu tuan ni. Kembe makake ni kene. Lamun tesawut keras lalo, tesawut laun niki mu keras lalo mu liwat surge mun tu nerake tipaq teriq unin. Subhanallah. Aneh, mudah-mudahan tiang pelungguh tetep teican sehat walafiat. Panjang umur, dimudahkan dalam segala urusan, urusan dunia wal akhirah. Mudah-mudahan tiang pelungguh tegolong dari orang-orang yang berakal, menghibahkan semua ruang pegawean tiang pelungguh niki, serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.